Galw ieuenctid 16 ac 17 oed. Am y tro cyntaf, eleni gallwch chi pleidleisio yn artholiadau seneddol a gwneud gwahaniaeth i dyfodol ein gwlad. Os oes gen ti ddiddordeb mewn gwleidyddiaeth, Mae'n cefnogi achos penodol, neu jyst eisiau newid pethau am ddyfodol gwell, mae Prosiect Pleidlais yma i dy helpu. Mae Gwyddegaeth Cymru angen llais a barn pobl ifanc Cymru. Ymuno gyda ni ar y 15fed o Ebrill am ddigwyddiad rhythiol. Ni bu ar dewis. Cyfle i ti dysgu pwysigrwydd y bleidlais ac i clywed profiadau a barn nifer o siaradwyr ifanc o bob cefndir. Fel merch, fi'n ymwybodol o bod mor galed mae merched wedi brwydro am yr hawl i ni bleidleisio, felly fi'n ddiolchgar am y gallu i bleidleisio a'r gallu i wneud gwahaniaeth. So, os wyt ti'n angerddol am faterion megis, newid hinsawdd, Iechyd meddwl, hawliau bobl anabl, neu jyst eisiau cynyddu dy wybodaeth am Gwleidyddiaeth Cymru, ymuno gyda ni i glywed mwy am hyn ac am faterion eraill fydd yn bwysig i ti. Dwi'n meddwl bod yn mor bwysig bod ni'n pleidleisio efo pobl ifanc. Gwnewch yn siŵr bod eich lleisiau'n gael eu clywed. y manylion i gyd yma. Ni bu ar dewis am dyfodol gwell. Welai di Welai di yna. yna.